Na due to bilingual skul long aelan blong Malo long Sanma Provins i selebretem long las wik Golden Jubilee blong hem, folem nomo 50 yia anivesari we skul ya hemi gat long yia ya, sins we hemi bin setap 50 yia i pas. Ol bigman blong skul i oganaesem wan seremoni we hemi go blong komemoretem Golden Jubilee blong skul ya, we hemi karem tede ol pikinini we i toktok Franis mo Inglis lanwis. Commemoration blong Golden Jubilee ya hemi go in line wetem wan long olgeta bigfala development long skul ya, we hemi opening blong wan niufala computer lab, o wan niufala computer lab we ol studen bambae oli save yusum blong mekem stadi blong olgeta insaed long hem, mo semtaem givim opportunity tu long olgeta tija blong karem olgeta online course wetem AUF o Agence Universitaire blong Franis. Olgeta development ya hemi hapen long yia ya bakegen, afta we skul ya hemi stap selebretem 50 yia blong hem, mo semtaem hemi openemap bakegen ol training program we hemi stap givim tru long internet i go long olgeta studen mo olgeta tija. Woman we hemi stap bihaen long funding blong niufala projek ya, Isabel Eno, hemi bin stap tu long taem ya, mo hemi bin givim tu plante sam toktok blong talem tangkiu long olgeta difren pipol we oli bin stap blong helpem Ratua Foundation we hemi representem long saed blong projek ya. Because this project, the library and the computer room that you will discover later, has been in my heart for over 2 years now. And I can still remember when Sarah and I, Sarah from the MOE, and I were getting around the Amailo Islands with a GPS to try to find the best location for the center. I remember having a lot of meetings with private partners, private donors and partners to find the funds to do it, to realize it. And now, 2 years after, it's created, completed and successful. Hemia i no fastaem we Ratua Foundation hemi stap sponsarem olkaen projek olsem. Afta we oli sponsarem computer lab ya, oli bin sponsarem tu library we i stap insaed long skul, mo ol buk we oli karem hemi ol buk we i kam long New Caledonia mo long Australia, and hemi blong fidim bakegen olgeta pikinini, especially long saed blong reading blong olgeta long skul. Projek blong computer lab ya wetem library, bae hemi olsem mat ya. Mat, yumi save se yumi yusum long famili laef blong yumi. Yumi sidaon long hem, yumi sea tugeta. Long kijin blong yumi, yumi sidaon long hem blong yumi serem kakae, blong yumi serem tijing, save we yumi gat long pikinini blong yumi. So computer lab wetem library, tufala i semak nomo wetem mat ya. Literacy mo human numeracy hemi tufala bigfala samting we hemi pua plante long Vanuatu, mo olgeta help we Ratua Foundation hemi givim, hemi blong faetem numeracy mo literacy especially, blong mekem sua se ol pikinini oli save gat akses long ol buk blong rid. Mo semtaem tu hemi help ya oli kam afta long olgeta bigfala help we i bin stap kasem kantri finis, afta long olgeta damej we Cyclone Pam hemi kosem long plante difren skul long Vanuatu. Seremoni blong las wik hemi bin lukim samfala bigfala man blong gavman oli bin stap, inkludim Director General blong Ministry blong Education, Jessie Dick, we hemi bin givim bakegen wan strong toktok long olgeta pikinini and especially long skul blong olgeta, mo semtaem long future blong olgeta. Ol pikinini, long moning ya yufala i singsing, yufala i stap tokbaot yumi, yumi, yumi ol man Vanuatu ya. And yufala i stap talem se yumi mas praod long kantri blong yumi. Afta yufala i talem tu long singsing ya, long national anthem se, be yumi gat plante wok yet i stap blong yumi mekem. I gat ful bigfala toktok long national anthem blong yumi. Afta yu go singsing long national anthem blong Sanma Provincial Government, and taem yu stap harem ol wod blong hem, i stap talem fulap mesej blong hao provins ya bae i muv fowod long fiuja. Nao blong provins ya i muv long fiuja, hemi yufala ya nao ol pikinini ya we yufala i stap ya, we yumi stap long this morning. Taem yu luk long tim blong skul ya, hemi stap talem se educating for a better life. Hemi bigfala toktok. Hemi bigfala toktok. An hemi wan mesej we taem yu tekem long bigfala tingting blong hem, ol challenges we national anthem i tokbaot, o provincial gavman anthems oli save tokbaot. Taem gavman i stap tingtingbaot ol bigfala wok ya, hemi kamap wetem wan longfala vision se within long 25 to 50 years, mi wantem se sosaeti blong Vanuatu ya hemi kam wan educated, healthy, wealthy and just society. Mista Dick hemi bin karemaot tu, o hemi bin anvelem tu wan ston we insaed long ston ya hemi makem Golden Jubilee not blong skul ya, Nandietu Bilingual School. Mo semtaem tu i bin gat olgeta difren pipol raon long aelan blong Malo i bin stap long lukim mo selebret wan ples wetem olgeta pikinini blong skul long bigfala ajivmen we skul hemi bin karemaot long 50 yia i pas, mo ol niufala developmen we i kam tru long skul long yia ya.